Impastu nou in Giunta regionali. Sa Giunta Pigliaru perdit arrogus. Sa bìncida de su nou in su referendum costitutzionali at causau efetus finas in su guvernu regionali ca si funt dimìtius dus assessoris. Funt s'assessori a is afàrius generalis Giuanni Maria Demuru, chi fiat stètiu unu de is printzipalis sustentadoris de su eja a sa riforma, e s'assessora a s'agricoltura Elisabetta Falchi, chi s'est arretirada in segus a sa sceda de su partidu Rossomori de lassai sa majoria. Incapas no est mancu acabada aici, in s'impastu nou de sa Giunta regionali ddoi ant a podi essi àteras acontèssidas, in particulari ddoi at a podi essi unu mudòngiu in s'assessorau a sa cultura, innui in logu de Claudia Firino iat a podi lompi su cunsilleri regionali de Sel Luca Pizzuto, intamis chi Luiso Lotto de su Partidu Democràticu iat a podi pigai su logu de Massimu Deiana in s'assessorau a is trasportus. Fillus de sa crisi a pustis de s'atòbiu. Positivu su resurtu de s'atòbiu tentu ariseru intre is fillus de sa crisi e sa prefeta de Casteddu, Giuliana Perrotta. Is giòvunus de su Sulcis ant pediu a sa rapresentanti de Guvernu in Sardigna de sinnalai a is autoridadis mannas de Regioni e Guvernu in Sardigna sa situatzioni de poburesa lègia in su Sulcis Igresienti, cunsecuèntzia printzipali de su desempreu sena controllu. Funt trintanoimilla is tzitadinus in unu logu chi tenit centubintotumilla abitantis, de custus cincuantunumilla funt pensionaus. Is fillus de sa crisi, coordinaus de Ivanu Sais, ant presentau a sa prefeta finas is difìtzilis cunditzionis de is assòtzius de voluntariau, chi no arrennescint a ponni fronti a su tanti de is pedidus de agiudu. Unu po totus, s'assòtziu Is Cincu Fueddus, innui funt assentadas unas cuatrumillaecincuxentu famìllias, un'assòtziu chi traballat po ispartzinai crapitas e bistiris de segundu impreu. Assètiu de is iscolas in su Sulcis, torrat a biri is lìnias ghias de su pranu de assètiu iscolanu cun s'intentu de assegurai un'oferta formativa vàlida e de scabulli sa serrada de is iscolas in is comunus piticheddus de Sardigna. Est su chi pedit a sa Giunta regionali su cunsilleri de Fortza Italia Niàtziu Locci, chi sighit, sa polìtica tenit su doveri de pigai atu de is faddinas cumprias in custus dus annus de fainas cun su pranu nou. Ddoi at bisòngiu de mudai inderetada ca su sistema, bogau de s'assessorau a sa pùbrica istrutzioni Claudia Firino, at amostau dònnia crasura pesada de is iscedas mali fatas. Proponit duncas cumenti a intentu de mudai is lìnias ghia peri su cuncordu intre is fortzas polìticas in campu, bistu chi su problema est sentiu de totu is atoris polìticus, sena chi siat tentu in contu su partidu de pertenèntzia. Segundu Locci ddoi at bisòngiu de avalorai torra s'aina de diferentis classis amesturadas, is chi narant pluriclassi, ca a ddas torrai a proponni at a podi nai sa sarvesa de unas cantu iscolas. Su cunsilleri serrat narendisì cumbintu chi no si potzat serrai sa chistioni istrutzioni cun simplis contus de ragioneria e est ateretantu seguru chi sa chistioni pertochit a dònnia fortza in campu sena peruna diferèntzia. Cun custa mirada, afortiai is iscolas de is comunus mannus e serrai is de is piticheddus no giuat a nemus. Incapas s'arrespàrmiat calicunu soddu però is dannus sotzialis funt prus mannus meda. Comunicatzionis de su Comunu de Carbònia. Su Comunu de Carbònia arregordat chi s'assestu a su registru de is assistentis familiaris de su Distritu Sotziu-Sanitàriu de Carbònia est vàlidu un'annu. Is personis chi no si funt torradas a assentai, duncas, ddu podint fai presentendisì in is ufìtzius de bia dexiotu de su mes'e Idas in Carbònia. Atra comunicatzioni, ant abarrai serraus in segus a pedidu sindacali e po arredusi gastus, sa dì de cenàbura noi, is ufìtzios comunalis. Abarrai opertus ant essi sceti is servìtzius de fundamentu, tentus in contu de sa lei, est a nai s'Istadu tzivili e sa Politzia munitzipali.